Vele iy'ndaba zokuthi kube nomshophi laphana kwaDlamini, kwadlula insizwa uSicebi kosemagcokama, kuphinde kwadlula neGidangoma ade sebenzisana nalo uSipho Mchunu owaziwa ngeLady Gupta. Sibonile abantu abaningi bavelile laphana-ke basebenza kanzima, abanye-ke baze bagqama-ke. Sibabonile nabaculi abanye befika, abaculi begospel, abamapiyano nabanye njengoba niy'bona iy'thombe-ke zinabanikazi-ke njengoba bey'shuthile-ke bayifaka la. Maningi ama-page ku-Facebook, baningi abantu-ke abakwazi ukuthi bothathela iy'ndaba laphana benilethele, benikhombise ukuthi yena-ke uhamba kanjani-ke. La into ebuyenzeka abantu kumele beyi-understand-e iyodwa. So since uKhuzani Mpungose uwumuntu oyimiselayo entweni-ke, owaziyo ukuthi yena isifo sisho ukuthini emndenini, kube wuye abaculi abavele phambili, benza sure ukuthi yena bayavela, bayayimisela, bayasebenza kuyona yonke into eyenzakalayo. Kubona bobabili abafowethu abadlule emhlabeni. So lokho kwenza ukuthi yena abanye abantu-ke bengakuthandi-ke lokho, abangakuthandi-ke ilaba abangamsaphothi uKhuzani. Asikulindele ukuthi uKhuzani bemsapothe-ke kulokho-ke, siyazi-ke, siyazwisisa futhi-ke siya-understand ukuthi kungani, ngoba uKhuzani if enza kahle uyagqama, uyavelela emphakathini. Lokho kuzomenza abuke njengomuntu o-right, abantu bazomncoma lokho. Abathandi-ke laba abangale-ke abaneqhawe labo leli abalilandelayo. Mina ngeke ngithande ukuthi abantu ngibatshele iqiniso, singalifihli iqiniso. Okokuqala uKhuzani-ke uganiwe, uKhuzani-ke uwumnumzane, uKhuzani-ke uyazi ukuthi ubuntu bubalulekile. Uma wena ulandela iqhawe elizwa ngani, elitshelwa yinina ukuthi lenzeni-ke, okwenu-ke lokho-ke, angeke lize nivimbe uKhuzani benze enza into enhle bese nifuna ukumgxeka. Ade nikhalaza la, nicomplain ngay'thombe zivele. Uma sekuvela owenu enimthandayo-ke seniyancoma-ke ukuthi hayi ku-right-ke manje, hayi niyezwa lapha emuva, ade nisho njalo phela kuma-comment, niyezwa lapha emuva, uyabona kade nincoma nenhlambakazane efa laphana, ngoba-ke esihamba nalo enimthandayo-ke. Sinaleyo nkinga-ke kumaskandi ukuthi sinabantu-ke ingqondo ehlala ivaleke ekopini, evaleke esidulwini, evaleke ebhodweni, engaphekekile kahle. Abantu abacabanga ukuthi yonke into kumele ibe ngamaqhawe wabo. Inkulumo ehlala isho yibo lapho ukuthi uKhuzani ufuna yonke into ibe ngaye. Kuyabehlula ukuthi uKhuzani uyasebenza, uyosebenzela umphathi, uyayimisela uKhuzani. So ingakho-ke uKhuzani-ke eyohlale-ke evelela-ke. So niyazi ukuthi uKhuzani akavezavezwa kulama page-ke la enwaziyo, la wadumile. Niyaye nikuboneke lokho ukuthi yena hayi kuba kancane nje mayivelile. Uma ivelile kusuke kuwuthasi ngaleso sikhathi leso. Siyazi ukuthi ama-page amaningi aphusha abantu, kodwa awamphushi kuKhuzani. Lelo page kathi liyamposta uKhuzani, kusami liyadelelwa kuma-comment, abantu bakhomenta ukuthanda kwabo, bakhuluma noma yini ukuthi yini usincela sithini sikaKhuzani, wahlala umfaka nje ngoba bafuna ukuthi kufake lo owabo-ke. So siyaku-understand-a ukuthi kunama-page-ke la aphusha i-agenda yawo. Akunankinga-ke lokho lawo ma-page mayiphusha i-agenda wawo. Siyayibona iy'thombe seziningi manje kuma-page athize. Ama-page ade engaphosti laphayana since uKhuzani ade eminingi lapha neminonto encane. Ade ayithulele nje lawo ma-page engasixini ngey'thombe kanje. Asiyasixina manje ngoba sekufika abantu ababathandayo. Kodwa nalapho phela ayikho-ke inkinga-ke, idatha labo-ke, amakhamera abo-ke, angeke nibatshele or sibatshele ukuthi yena abaphoste bani. Ukuthi abantu abalandela uKhuzani yinto okumele beyi-understand le, beyazi ukuthi iyona mpilo-ke ephilwayo le. Hhayi ukuthi uKhuzani akaveleli, uyavelela ngaso sonke nje isikhathi and futhi wenza kahle emphakathini. Yilokho nje okubi nokubuhlungu okuhlele kwenzeka kuKhuzani. But uKhuzani unamandla, unabalandeli abanamandla abamthandayo, abalandeli abahlele bawuveza umsebenzi wakhe. Siyabona noKhuzani ukuthi uyakukhuthalela ukuthi awuveze umsebenzi wakhe, nanokuthi ube hands on esebenza laphana eyimisele, enza yonke into. Nalokho nje siyakubonga kakhulu. Besingesikuzwe, besingesikuthole lokho uKhuzani akuvezanga. Ngenhlahla-ke uKhuzani-ke wakuveza-ke. Ingakho uKhuzani uyohlelela iy'taki kumaskandi ngaso sonke isikhathi. Into ayenzayo uKhuzani uyenzisisa and unobuntu and uya-understand ukuthi umuzi ngoba kuvele umuga okanjena basemanzini amnyama bayayidinga yonke i-support, umuntu ozobaxhasa, abalide ukuthi na hayi asenzele nje, nibona kanjani nabo bebothe into e-right leyo beyenze loo nto leyo. Into-ke amaqhaweni okuzomele-ke nawo-ke ayifunde ukuthi-ke iyenziwa-ke. So abanye baqhamuke namhlanje-ke umuga-ke lokho avela ngalolu suku khani bezovela namhlanje. Nalokho futhi akunankinga phela, ama-plans wabo lokho, kuhlukana ukuthi yena umuntu uganiwe noma cha. So angekho lapho bengizokhuluma nje ukuthi ma-Blue Nation nakhetha kahle lapha, nakhetha inkosi uMaskandi, nakhetha uKhuzani umfoka Mpungose, nakhetha umnumzane, umuntu omkhulu uyohleli ephumelele, uyohleli elide kuzona zonke nje izinto. Nisalahle sisodibana nokuzayo.